Ya principiaya experiencia el ciudad con el mal tiempo que efecto del Amihan y Intertropical Convergence Zone y el efecto del low pressure area ng Mindanao del pasado tiempo. Este el razón si por qué primer día pa lang del Nobyembre como ayer, hindi mas na descansa el ulan na pueblo. Causa para manada residentes quien estaba na cementerio ayer, el ta enferma este tiempo. Por causa con este, el City Health Officer Dr. Rodel Agbulos tiene aviso para con el público por causa con este frío clima na tiempo del Pascua. So to work, el tasubi el caso and na City Health Outpatient Department lang, di manada katanda konsulta sipon, tos. It is already related to the change of weather and the body temperature that goes with it. Na manada kayo at reklama tatose sila, tangkalor sila, viral infections come in easily. And araw kami rin ulan-ulan, tanel, we attend ganil City Health kay well, dengue would come in again after all this rain. El mga bacteria, el mga viral, virus na alrededor, no? So, amo lang kita ron. Sige pa, mapuwensa diya to resistensya. Asigun pa con Agbulos, mayoría el experiencia con el costipao, tos y dolor del cuerpo, epekto también del bajo immune system. Kaya yun yung minagita, although takita na Forest Lake, no, being no gayot, no? And hindi ganito ka pwede man avoid, no? Al remio lang gayot, it can immediately, kaya pwede man pisa na loto, yan pisa na agua, después agua estangkaw, laba gayot immediately na, na agua limpio, no? El mga pies ato, no? Mas hindi ha estangkaw. But refrain from passing ese mga estangkaw agua, especialmente si tiene no? Acordando que semana ya lang el kunta el mes de diciembre ya, que costumbre del vivientes llegar del mes de Pascua, el comida no hay más control, y ta olvida ya con el dieta, y este también asigun el debe poner na pensamiento. Bien traidor kasi so mga hypertension, heart attacks, so etc. Alto que sina clase de season. Sí. Aviso del City Health Office que debe imponer disciplina na cuerpo, como dormir na hora, y si puede, 6 para 7 hora cada día el dormida, para hindi insigiras manluya el cuerpo, siendo todo persona asigun necesita el descanso. El City Health Office ta acorda que el persona falta na descanso, amo el quien impermoso. Albert Luna, Dateline Zamboanga.